Hambai media rokno. Chwng tini keha press meet khaini baidhyo ma phaiha, YTF ni wngya, tini ro Central District chwng mili keha chini Karbook Constitution, 43 Karbook Constitution, keha chini YTF ni program tor wngnai. Abo program khe 21 tarik 8 mas 2022 khlai wngnai abo. Abo bai joto chini 30ta bisi ni borok rokno joto invite khaijak chini youth rokno joto phai mai man bagwi. Abo khe chini bwskang election ba Bidhan Sabha joto chwng khlaiya chwng discuss khailainai. Abo discuss no twiye chwng mwtwi jaga hamya tong, mwtwi jaga kaham tong, chwng abono discuss khailai abo bai jotono chwng invite khaio. Chwng location wngnai jaga khe chini Karbook Multipurpose Hall o. Time wngha 10ta ni simi wngnai, jotono phaiya man bagwi chwng kabujao, ro chini joto tongpaio, central ni bo tongo,